Ekansila lo da ebwaikinit etemor Kakise, okansulo lo da Ŋora district, ŋesi da emua ituŋa lu da etapit duc araut lu da itolosete akiro nuka politics, mama da ejai ejanakine. Nu ŋesi da alimun ŋesi otoma da apak na da ajaatar eŋarenok, imorikikina kede erioŋet loka Christian Service International, aiŋarakin ituŋa lu da eŋwalaŋwalauna anatar ebuku lo Ŋora nepe kede Kapir. Nu esitos bala itotolun akwes, lumam ekotosi luce tuŋa aimedaun otoma programs alu epote, omaikitos do kesi be politics. Politics eŋaara mam ejai idio otwat kere. Arai iŋwalit ijo, arai irai ijo aberu, arai irai ijo ekilokit, toma adoketait epone lo ipijaar ijo, ijaitai ijo kada apedor na isek, kada apedor na asekuno. Etuŋanan lo itijei, lo itorenarit, edio program lo imedaikin ituŋa. Ekot ituŋa ajenun epone etwet aŋo be mam erai eŋarenon. Erai ŋun etuŋanan lo emoi, ejautene lo okale ke bon, mam epodokinit ejautene lo ituŋa. Ŋesi ŋun, lasurpi lo apolo, ŋesi ŋun, mam ejok asekun even araut LC1, otoma atutubet. Patrick Onyait lo da ebwaikinit iŋwalasik okansulo loko Ŋora, ŋesi da ikeunit obala da ebe iŋwalasik lu da ipu ŋesi da ejaas otoma iniŋosia nu da ipu noi. Obala da ebe iŋwalasik ŋesi da ituŋa lu da duc erai lu da ijwalaunitai. Erai abeit itotosi ŋa iŋwalasik nu aniŋosia nu elaŋiri noi. Naarai idumun ijo ŋesi eŋwalas, ŋesi igoikitai itogo. Ka idumun ijo eŋwalas lo mam eliat. Mam ene epodo jo, edol aitodiar ijo orekus da. Itodiar arai idwe ikany. Elimun bon mijaŋ okede idwe woŋon. Kede! Tejo, kede iŋwalas ŋin. So, epolo bobo kesai, arai kolo to minimize ikesa kwi. Elip do ituŋa lu ejaas kede lume ŋwalaŋwalauna bon be, akoto ŋa elip esu, kede tau inapapara. Bo, omina eŋwalas, erai ŋina ainainete mama ne Edeke. Ipu ituŋa noi Oŋora lu eŋwalaŋwalauna. Ibore polo nes amin. Ilipio ituŋa ŋul idarete ituŋa lu amin. Ijeni jo aitedek ituŋanan erai ibore ne etioni. Kojai ejai jo amin. Tu, ijai ijeni ebe erai ŋesi da ituŋanan. Dodo bon aŋwal, konye erai ituŋanan, ina lasuma. So ilipi do ituŋa ŋun, aitodikin ituŋa lu amin, apodokite kesi edekakiniosi aŋar adekes, aiŋarakit oponesio lu ipu kere, mere agitarite kesi otoma okale. Lance Ryan, lo da eyait erioŋet loka Christian Service International, ojai da Kumi ŋes da ikeunit obala ebe, adautu kes da acamun ebe, iŋwalasik lu da ipu ŋes da epudas agaŋat. And also we repair the wheelchairs, the tricycles and the wheelchairs for the lame people. They have problems. It's not easy for them. They're struggling. Life is not easy when they're like that. And we do what we can. We can't, our program, we cannot manage to help everyone. Nuka TV East, Martin Opolot, ko Ŋora District. President Bere Kupa, nesere president, naarai ijo ni toma.